Di man kita pinapansin. Jesus, nga bata ka, masayon la iton. Masayon? Gin-aano man? Man, kun ano na it ginkayakan didto ha Samar, ita-translate mo la ngada ha Tagalog. Para iton masiring ka nga mapalit ka. Masiring ka dinhi, pabili po. Tapos, magpapakilala ka ngani, masiring ka ngani nga, it akon ngaran, ita-Tagalog mo, masiring ka, ang pangalan ko ay sugad. Oh, asya ngani, kay asya man an im siring ha akon una. Pero kay nat kanina ha tindahan, sige, anak maupay, waray aabri, kinukulawan la ako. Ada, kinita ka nga may tawo. Kinita ko nga nagkukulang TV, tapos linini. Ginsunod ko gad la an tugon, nasiring kay ita-translate ko la an mga hinaknan ngadto ha Tagalog. Di, kinadto naman ako, sige, anak maupay. Pagmaupay ko, kinulawan la ako. Ano nin pagmaupay? Ada kay gin-translate ko gud la. Sige na, sige na, di ba, didto aton, masiring ka maupay, maupay. Kanina siya ko, mabuti, mabuti.